Iton Sandiganbayan, ginunahan mo na an Sandiganbayan. An ira desisyon, Mister Secretary Dizon. An konsehon ni Secretary nga along magkakaprepresyo, kumbaga, mapamatud-an niyo kakaprepresyo hin life imprisonment. Oo. Pero dapat diri ka, di nagsiring ka la unta adto didto nga nag-file na kami hin kaso against sini nga mga Mga personalidad, oo, ini nga, oo. Mga korporasyon. Oo, pati an kontraktor, amo nini inupod na gihapon pag-file hin kaso. Oo. An malversation. Oo. Ha? Pagkalapas han Anti-Graft and Corrupt Practices Act, an Anti-Plunder Law, an kuan, an Anti-Procurement Act. Oo, anti-malversation law. Oo. Nga maglapos kasi, partner, hin 8 million iton ginmalverse, that's still non-bailable na. Non-bailable na. Oo. So, siring pa nira, kay gabay kuno iton mag-file ta kuno hin malversation kay madali an pagkuan han malversation, pag-establish ari. Kaysa han plunder. An plunder, damo pa nga mga kuan, eh, predicate acts iton kailangan niyo iprueba, eh. Sanglit pa man, di ba, an mga plunder cases nga pinangag-file dinhi. Hin-o ba, partner, it na-convicted han plunder? Waray pa. Waray pa naman, no? Waray pa. Oo. Kadamo-damo nga mga kaso gin-file. Oo. Oo. Waray pa may Kadamo-damo nga mga pinangagkihaan. Oo. Okay, preso kulaong. Preso. May senador pa. May senador pa. Oo. Mga ex-president. May-ada. Oo. Pero waray mahingadto presohan. Waray hiya mahingadto presohan ito nga ex-president. Waray. Ano? Waray, bis usa nga napreso-preso anay for purposes ito na Tapos, preventive imprisonment. Oo. Waray pa gibibista pala. Oo. Pero pagdadalagan gawas han resulta han desisyon. House arrest. Acquitted. Sa waray. An ira nga, mao pa ngani nga na-acquit. An iba ngani, house arrest. Oh, di ba? Pwede naman ito nga nira pangaranan, di ba, kay mga public figures man ito. Oo, like an kuan, Gloria Arroyo. Di ba may kaso ini nga, anong kaso kan Gloria adto? Plunder. Oh, plunder. Former President Erap. Erap, Estrada, plunder. Plunder. Oh. Senator Jinggoy. Plunder. Acquitted gihapon plunder. Oh, Senador Bong Revilla. Plunder. Acquitted gihapon plunder. Acquitted gihap. And the latest, Senator Juan Ponce Enrile. Acquitted. Acquitted lagi. Upod ni Janet, ano ini, an Napoles. Napoles. Acquitted. Acquitted na. Pati pa niya chief of staff, acquitted. Mamay ka lang. Oh. Pero nadugay ha, ano, nadugay ani ha presohan. Baga pinapagmaan la ada ini dida sa ko ba presohan. An nangyari ha ira. Baga-baga ba iton nangyayari yana nga pastilan? Makalilisan nga mga plastada ha social media, ha TV, radyo, ha kuan. Ano nga, kumbaga-baga gud ini, kuan na gud, guilty na gud. Ha? Damo na gud dida mga, kun hin-o-hin-o nga mga secretary, mga ano dida, in mga nagpapabida-bida. Nga, kuan na gud ini. Dadalihon na gud ini, dadalihon. Amo lagi. Ada, manaluntawan. Ano dat dadangatan? Waray lagi hapon ini. Para pa. Hinaot, hinaot unta. Upayon ito nira. Amo na ngani iton aton gobyerno yana. Kun tinuod gud man ini nga pagkuan ni President Bongbong Marcos nga magkapepreso ini nga mga involved ini nga flood control scam, dapat talaga maisulod hira ha presohan kun tinuod man. Oo. Kun seryosohon, ano? Oo. Seryosohon talaga. Seryosohon. Kay ha iba nga nasod, may-ada ngani didto presidente ha iba nga nasod nga hurob-hurob pa la nga naglusta hiya, naggasto hiya hin kwarta han gobyerno. Hurob-hurob pa la, ha? Oo. Nag-resign it nga presidente. Ambot ano ito nga nasod? Ay, didto nga mga lugar liwat, iton mga kuan it tawo, iba it ira kinaiya, eh. Oo. Kuan pala, reports pala kun ano, out of delicadeza, eh. Resign. Oo. Kadto kamo Japan, adto na niyo gida, di ba? Oo. Naglulugaring na la pagbayad. Lusad, pagla-, naamo kami ni, interesado kami tak pwesto ni adi. Iya, iuwa ini. Kaya ipak niyo, babatunon ko kamo, husgado ko na din. Didto man la China, ano, iton baga diri, iton ira pamunuan didto ha China, iba liwat iton pamunuan. Kay komunista man iton China. So, bisan pa magkadiano iton pagsala it presidente, diri gud presidente na magre-resign. Iba didto ha China eh. Oo. Mas seryoso sira eh. Oo. Ginplaplanuhan ka pala pagtahapi. Bitay ka na. Oo. Waray na investigation. Waray. Ha? Oh, iba didto eh. Di ka na maagi korte. Iba didto kay, oh, sitwasyon didto. Waray ka pa pagtatahapi, ha? Ginplaplanuhan ka pala pagtahapi. Oh. Bitay ka na. Oh, masyado ka advanced ira didto. Amo. Delikado pag-ukoy didto China. Amo lagi. Ha? Di may kay papakita pa naton didi, mga kasangkayan. Ini nga presyuhan, nakita kamo ini nga presyuhan? Oo. Adi. Pakita, pakita, pakita naton aton mga kuan, mga katambay. Oo. Hala, hala, hala. Oo, ano? Hala, nakita. Alay. Alay, oh, oo. Alay, oh, ito, ito, ito. Amo ito tira, ano? Amo ini. It magigin, ano? O, sige. Magigin, ano, mga katambay, oh. Mga magigin kwarto. Oo. Idaw. Oh, may-ada, ano? Oo, oo, mga, oo, payo. Oo, oo, ganda, oo. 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 Uy, na, sus, oo. Sus, pininturahan pa salog. Pininturahan pa salog. May, ano na. Pasuhan pa. Oo. Oh, mabusag-busag iton CR, bag-o gud iton, bag-o tinidoro. Bag-o. Totoo, pati ito, may-ada pa nira tambayan, oh, tubig. Oo. Free flowing. Oo. Oh, ito sa bantay, oh. Nakipat pa gud. An malanganon pa gud nga bantay it ibubutang. Oh. An malanganon nga bantay. May mga kutson na tira higdaan, partner, kuan na, oh, kita iton kuan, orbida, may lamisa. Oh, may nira kuan didi. Sarap buhay hira. Sarap buhay gud, ano, partner ka, oh. Nananambay. Kana baga la kamo nananambay, ano. Oh, totoo kamo. Yan, baga pag-asikaso gud hin kaupay da. Amo lagi. Kay, pero kadto daw kamo ha China. Oh. Pastilan kay kun haros itim lingkuran, mamut an rice. An may rice an gud ni mga lingkuran. Higdaan nim usa ka sako diri timo. Katay laro nga mga sudlot ko, di ta ano sila ro itim higdaan. Ay, di ba tira style? Iba tira style. Di ka didto pagkukugos-kugoson. Oo. Kay kun haros ka na didto paghiloan na laro ko didto. Baga na, pampay ni ko, no? Nga naman, napulo-pulo pa man ko dinhi nga nagkukuha. Sino ba? Buking na. Oo, nakuha pa. Nato pa. Oo. Baga nakuha pa ko nito, gado ko nito, baga, bibida-bida pati ang abogado. Oo, kita ito, ha? Bisan ano ko nakuha na, amo to, China nga lang, basta kamot ka, namatay man ko, tiya ko, baga binugkot man lang ko na. Nga lang baga, binugkot man lang adto. Kay didto sa irat kuan, dinhi liwat ha Pilipinas, iba liwat. Nga lang baga, nanlaban man lang. Mga tukhang naman liwat iton. Nanlaban tukhang. Diri man ini, dali man ito mga nagamit iton, hindi diri nga kuan. Ako na una ito, amo ito gamiton ba? Di lang mga nanlaban. Ay, nanlaban, kumbaga, natukhang ka. Nanlaban man. Pero kay flood control, waray man liwat pulis it flood control. Nag-iimbestiga la. Ano kuno tatabo kuno adto na kontraktor? Baga nanlaban man la kuno kagab-i. Oo, baga, nauna na. Oo. Pwede liwat, nag-unay man adto. Oo, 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 kay base iton information, an investigation han SOCO, baga nag-unay han iya sarili. Oo, ngalong hi engineer, baga, tigda man la adto kagab-i. Baga ginkasugat man la kuno iton baga auto, baga na, ano. Naligis man adto. Naligis man kuno. Baga nan, ano sa liwat kuno didto, baga nagpuruta ko, baga nanlaban man la kuno didto. Nanlaban, balik droga. Kay ano na ito? Ano, partner, diri ito pwede liwat pagbuhaton. Diri. Oo. Ay, kay ito basta nanlaban ka, ha? Oo. Ito nanlaban kasi, ha mga alegasyon, kun baga nag-ooperasyon iton droga. Oo, droga. Oo, nga inuunayan ka na, dida pa la it operasyon, tumba ka na. Amo na ito tukhang. Okay, nanlaban lagi. Nanlaban, oo. Nanlaban. Oo, so, parte it korupsyon didi. Oo. Pananglitan sugad ito, maupay ito baga nakakakugos, ito kuan, baga iton baga malita. Oo. Ha? May malita. Oo. Nakukugos. Oo. Baga nabiyahe. Di nga magawas na, ay, kay magbibiyahe, ngadto na liwat ha casino. Oo. Na liwat. Oo, magasto na liwat, malustay na liwat it kwarta. Oo, amo to, ginkakasugat it mga kuan. Di sugad ha aton. Oo. Ngalong, ano to, kanan laban man la kuno adto. Oo. Amo to. Alagad, ano? Alagad diri sugad ha aton, malimat binugkot. It tawag ito na corruption war. Ah? Corruption war liwat. Aw ba? Oo. Pagbantay kamo kay mag-anunsyo ngani iton, ano, mga hintutuinan. Oo. Sinisiring nga anti-corruption war. Ito! Ito! Sige daw! Amo iton ta abang it mga katambay, katambay. Amo iton abang ita. Oo. Ito no una nga pag, kumbaga, imbestigaran, una nga pag-iimbestigaran, tikang gud ha puno. Oo. Presidente, vice president, congressman, senador. Oo, waray, kuan, waray. May governor, mayor, board member, ano ito da? Oo. Nga di ubos sa barangay. Oo. Kay ultimo yana it mga kapitan na. Ito, barangay kapitan. Oo. Nga may chiching. May chiching. Nga mahilig hin chiching. Pero kini riya, exempted hiya, eh. Kay parte man la hin korupsyon iton mga kuan, mga project implementation. Oy. Pero diri man iton parte kay may chiching. Diri, kay bangin ito nakaka-question. Kay ano, kay nakachiching ka tungod han project. Oh. Pwede ano? Oo. Ngan tungod ito kung may chiching, nakakon kay mga project, ito, chiching, waray man kinahanglan para maano. Oh, kay kun waray ka wawas, may chiching ka. Tawaray ko na da, may pa iton chiching it. It chiching to kuno sakay pa chiching. Amot di. Iton katapo. Tapos hikit an pa gud na, hikit an pa gud na ini nga usa nga opisyal naambos. Kaupod na niya, chiching. Day nagkuan na siya dayon an asawa. Hayukat. Amo ito. An asawa ni, ano? Oo, ato na naambos. An asawa na ni Kapitan. Kanang kontrapartido ni Kapitan. Oo. Nganong, asya na. Hayukat. Kay amo na ito, it pagkababayi, makibabayi ka. Amo na. Oh, di ba? Ay, di ka pa. Di ka pa. Asya ka. Oh, asya na. Amo na. Wagi, ini. Pare, ini. Pagka nagkakakuan-kuan tak boses. Kay kita, mga kuan kasi, ito mga, dito, mga laylayan ba? Ang, ano, komunidad. Damo to ta aton baga nahunahunang gihapon. Mga ero-ideya ba, partner? Okay. Oo. Nga pwede pa kapulutan. Kapulutan ng aral o mga ideya gihapon. Kita dito na nagdudukot. Ano to kanina nimo kuan, ano nimo entrada? Huwag kang makialam. Makialam. Huwag kang makialam kung wala kang alam. Dahil kung nakikialam ka na ikaw ay mangmang, makakagulo ka lang. Panggulo ka lang sa usapan. Ayan. Salit, pamati na la, gad na para mahibaro ka kun ano. Pamati kamo, monitor kamo ini nga programa. Kay attorney magtututdo ha iyo iton tama ngan mali. Oo. Damo it mapupulutan dinhi nga mga aral, ano? Oo. Basta bato-bato sa langit. Huwag kang magalit. Wag lang pong magalit sa amin. Oo. Oo, pamala ini. Bato-bato sa langit, ang tamaan may magalit. Dahil ang mga buhaya ay nasa kumakapit. Ay, balitaw, Ginoo ko. Ini nga aton baga kasugaran iton aton Pilipinas. San-o pa daw la magbabag-o talaga ha pagbag-o. Kadamo na iton mga presidente. Lumabay na, nagpresidente na an taga Davao. Pagbabago. Pagbabago. Pero nakada ngay-an ha luyo an mga korap niya nga mga staff, mga opisyales. Pero ako naobserbaran na, kumbaga, naeksperyensyahan, partner. Amo it ano, darodamo yana ito nag-agi, for the last 20 years, 15 years, darodamo ito nag-agi presidente nga nagkapipriso. Tulo tak nanumduman eh. Nga napriso? Eh, oo, eh. Hino? Gloria Arroyo. Arroyo. Erap. Hi Gloria Arroyo, waray it masulod ha prisuhan. Amo nagsinisiring, nag-house arrest. House arrest sira, eh. Okay, nagbutang didi bandage sa niya liog. Oo, oo. Nagkalikos dayon din niya. Diri ha. Garin liog ko. Oh, liog. Diri ha maaram kun ikakain niya. Eh, bis para na to nila. Gani diri may kamot. Wristband lagi, kani ko na liog. Para ko sumiring nga, kuan ako din ng mga Critical na gud. Amo gihapon. Ano, waray ito magkasusulod? Estrada. Estrada. House arrest. An tawag nira inin rest house arrest. Rest house kay nakadto niya rest house. Tanay Rizal. Tanay Rizal. Tutu. Oh, di ba? Sarap buhay. Sarap buhay daw, ano? Oo. Tapos, an aton la ito naglabay, adto liwat, pinick up liwat dida ha kuan, airport. Kay diretso na liwat kadto, ito ha Netherlands. Ginbiyahe liwat kadto. Oo, ginbiyahe dayon ni, paglapag pa la eroplano niya, sasakyan tikang nga Singapore. Oo. Paglapag dida Manila, nakadto dayon ni hi Tower. General Torre. Ito, hi Tower. Oo. Baga kuan dayon, "Mister President, you are under arrest. May warrant. Mayroon po akong warrant tikang, galing sa ICC. Ito po ay siniserve namin sa iyo." So, ginpalibutan dayon. Oo. Dara, gindara hiya ngadto ha, kuan na ni, Villamor, Villamor Air Base. Villamor. Oo. So, sarado ngatanan. Oo. Waray makakasulod bisan ni Vice President. Ay, Vice President Sara nga anak, waray ngani makasulod. Hin-o nakadto? Oo, hin-o? An iya, Chiching, Chiching TV. An iya, kuan, an iya live-in, an iya, ay, ka, asawa. Ma'am Honeylet. Hi Abansinya. Abansinya, oo, iya. Oo. Honeylet. Honeylet, hi Honeylet Abansinya. Oo. Ngan an iya anak. Ay, anak nga hi Kitty. Hi Kitty, an mahusay. Kay mga kausa man an biyahe. Oh, mag-usa la hira, tikang nga dira Singapore. Hong Kong, adto kuno. Oo. Singapore. Oo. So, kay pag-ingadto didto, nakadto didto an iya, upod nga niya didto Singapore, an iya former executive secretary. Oo, hi Attorney, Attorney Bingbong Medialdea. Medialdea, oo. Oo, oo. So, upod niya ngadto didto, amo la didto tapos may pipira nga mga doktor. An nakada gawas dida Villamor Air Base, nakada hira Vice President Sara Duterte, hira Senador Bong Go, ya, may-ada dara-dara nga doktor na nga manginginano unta han former president kay an panlawas han former president, diri maupay. Oo. Amo man adtong sisiguro la, bala, diri man nga nadiri hira Bong Go, dapat adto kuno, inin, Papanginano. Ginpapanginano an panlawas anay han doktor. Kay hi Torre liwat, nagsiring liwat nga may-ada namon didi doktor. Kay an doktor ni former president, amo an maaram kon ano niya sakit. Iton doktor nga igahatag ha imo, magkukuan la tida, ano. Ano man la it tuyo didto ni Philip Salvador, ano man kuno tida? Diin? Ay, Philip Salvador didto han gate, nagsinusuloran ba, no? Oh, nagkikasul kay bida-bida. Kay bida. Abi ta pa shooting ini, shooting ini, shooting. Shooting. Oh, so, Marso 11 adto. Marso. Kuan adto, kasagsagan na ito pag-eleksyon na, Oh. Kampanya, eh. Amo lagi. Oo, kinahanglan baga, baga exposure. Sus Maria, Jose, Ginoo ko. Oo. So, yana, amo ini, amo la ini, partner, itong presidente nga napriso didto ha Netherlands. Pero international liwat ito. International na niya prisuhan. Ito iya prisuhan liwat. Anong kaso? Kuan man kuno. An pagpinantukhang. Crimes against humanity. Humanity. Oo. Amo lagi an pagpinanukhang niyan mga kuan dinhi, kontra droga. Ginaalegar nga mga biktima hin unjust killings. Oo. An mga baga kuan. Tapos nag-file ining kaso hi former Senator Trillanes. An mga extrajudicial killing daw. Nangyari ito dida nga kuan. Amo gyan iton baga ira. Amo. Issue. Oo. Oh, di ba? Oo. Inin, by the way, inin, bago kita magpadayon, mga katambay, nagkikita naman la kamo iton amon live. Oo, oo. I-share niyo. Oo, alay. Ay, ta akon didi, Lito Bagunas Vlog, i-share ini para makasabot iton iba, i-share niyo, ikaw mo kawod. Didi liwat kan Raylo Villablanca Vlog. Oo, oo. I-share gihapon niyo. Oo. Para damo ta, para damo kita nga nagkikita ngan marisyo. Damo't mga katambay, nagtatarambay ha iba-iba nga mga tambayan, mga tambayan naton. Oo. Bisan ada, bisan ada kamo ha tambayan, basta nagkikita kamo amon, basta may-ada la signal iton niyo cellphone, pakita kamo amon. Oo, baga la kita naghaharam pang personal. Oo, baga la nagkatapos, kumbaga, karuyag niyo comment, comment, ada ba dida? Pakiana, o ano? O, pakiana. Pwede na mo pwede na, mga ideya, gihap mga ideya niyo. Oo, kuhaon namon tiyo mga ideya. Ano tiyo mga suggestion? O, ayaw kamo kaawod, ayaw niyo iglamot ito nga mga, may mga ideya. Idea. Ayaw niyo ito pag-alang, pag-share. Oo, pero kung baga may alam ka, ano to? Pero kung mangmang ka, mangmang ka, wag ka nang makialam. Oo, wag ka nang makialam. Magugulo mo lang ang usapan. Oo. Oo. Magugulo mo lang. Pamati la anay, iba, oo. Oo, pamati pa, pagsamurang. Wag mong subukan. Oo. Masisira. Masisira ka lang. Ang buhay mo. Masisira ang buhay mo. Siring pa ta ato taga Netherlands. Agi, talon. Agoy. Kabutangan. Tapos amo pa gud kita tikang nga mga bangayan hit dulo nga grupo. Amo lagi. Tikadto hini nga pasira-sira itong kun ano-ano nga mga isyu. Oh. Hasta nga nabutbot ito nga pagtaga flood control. Di ba, no? Eh, siyempre, pagpabulos-bulos naman. Oh. Kay dida, kuha naman, kung dida man ini, mga tinago. Hunahuna ini nga mga opposition, nga diri na hira titiraon ni Presidente. Dida han SONA ni Presidente, partner, di ba? Oo. Ginpangaranan niya ini nga mga, waray gad magngaran, although inin may-ada kuno mga politiko nga nai-involve hin mga bilyong-bilyong anomalya, flood control. Iba pa. Substandard, tapos mga ghost. Oo, mga ghost. So, labot la han flood control, may-ada pa gihapon mga karsada. Oo. Oh, di ba? Totoo, ano? Ano? Aray, good ka. Yana, namalakpak an mga congressman ngan senador. Oo. Pumalakpak hi kuan, Jinggoy Estrada. Pumalakpak hi Joel Villanueva. Pumalakpak hi Chiz Escudero. Pumalakpak kay magsapitira hi Chiz Escudero ngan hi Speaker Martin. Oo. Palakpak hi Happy Martin. Oh, itan SONA, ano? Oh. Ano, mahiya naman kayo? Yo, yo. Yo. Mahiya naman kayo. Yo, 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 yo. Amo siring ni kuan, Presidente. Nga mahiya naman kayo. Oo. Oo. Sa mga tao nga, ano, sa mga ginagawa. Eh, ano, kun hin-o man an iya pinatutungkulan ito? Aton nga tanan. Dida, basta kay dida man la tayo ginyakan ito dida nga katitiro. Oh, ito nga dida ha Congress. Oh, waray man tayo magyakan ito tapos. Waray. Waray man magyakan birthday, patron. Oh, waray patron. Dito man han SONA. Oo. So, ano iya kinaistorya? Dito ha proper. Ano iya kaistorya ito? Ano iya mga katubang? Ano? Kay ba, makita na, kat makita to na nan, kuan, namimilipig man kita to nga panahon. Oh, nagkikita la kita TV. Oo. Ano kaistorya ni Presidente adto didto? Ano iya mga katubang dida? Oh, di ba, didto to akon? Ha Congress. An tama nga proper, an tama nga kuan gud nga atot nagtatampuan mga senador ngan congressman. Oo. Ano, parakpak hira. Parakpak hira. Diri maaram, dida na baga pag-create na ano ini nga investigation na ICI. Oo. Dida na nagkagawas na. Asya na. Oh. Kay di ba? Involve hira Joel Villanueva. Involve hi Jinggoy Estrada. Involve hi Chiz Escudero. Bong Go. Oh, kay ano ka na-involve hi Bong Go? Kay an contractor nga Christopher Lawrence Go. Ano, Christopher C. CLTG. CLG. CLTG. CLTG. Oh, G Construction. Oh. Ginaalegar nga kung kuno ito niya, meaning kuno ito, Christopher Lawrence Tesoro Go. Oh, Construction. Oh, oh. Ang ginaalegar, ha? Ang ginaalegar. Oo. So, dida nagkagawas nga, may-ada gihapon mga kapalpakan ini nga flood control. Kay bay da nga dito yung mga raw nga, ini kuno, nakigsanib pwersa kuno ito, nakig-joint venture agreement. Hino? Ngayon, ito nga CLTG Construction, may kuno joint venture ngani. Ngain? Ngadto han kumpanya ni Sara Discaya. Kimberly Discaya, nga si Gerard. Ay. Oh, nga ito nga mga Discaya, kuan niya na, inin baga natutudlok nga pinakadako nga nagbenepisyo iton nga kung alegar nga mga anomalya flood control. Flood control, kung ano-ano nga mga proyekto. Oo. Actually, partner, ito nintrahan nga mga contracts nga iton mga kumpanya, ang mga Discaya. Kay damo ito eh. Oh. Timothy Construction, St. Gerard Construction. Oh. Mga siyam ito nga ira kumpanya. Siyam an ira kumpanya. Kumpanya nira, labot la ni gud tunay nga kumpanya. Nga ito ngani nga kumpanya, pinangagkuan ito, pinangag-declare na ito nga mga invalid na ito nga tanan, aton procurement, ito gin-declare nira, kuan, di na pwede ma-appear. Patin, kuan, an original gud nga, kuan, kumpanya ni an mga Discaya. Pero an ira yana, kabutang, siring nga, kasi siyempre, parte han mga nahimo na nira. Naglabay nga mga tuig, di ba? So, natutudlok. Oh. May-ada nira nagkasusudlan nga mga damo nga kontrata. Diri la parte hin mga construction contracts. Okay. Oo. In fact, di ba, natutudlok an Timothy adto or Saint Gerard han procurement bida ha Comelec, di ba? Nga bilyon-bilyon, nga siring nga, inin, magkuan hira pati mga makina adto, di ba? Nga at the time, tungod nga nakandidato hi Sara Discaya, ka-mayor ha Pasig. Oo, tapos hiya an ira construction, ira kumpanya mag-supply han mga makina. Ato, makumalma hi Vico Sotto. Oo. Malumal, ito na niya ito ni isa-submit ito nga mga makina nga gagamiton didi ha Pasig, may sulod na. May sulod na. Kay ira iton hatag nga mga makina. Oh, may score na, may score na. May score na ito. Oh. Diri na ito pagtikang. Naku, ginakabkab ito ni Mayor Vico Sotto. Ay, sina, kabkab ngay-an. Maupay nga aga. Happy watching ngada kan Iwiw Bersero. Oo. Kan Omar Ranis Murillo na akon patod nga gwapo. Baga, nakasalod gihapon inin uran han kagwapuhan. Oo. Ngadi, pa-shout out, patod. Okay, gin-shout out ko na. Ngadi gihapon iton kan Brad John Inot. Oy, kuan ini, hi Sir Inot, oh, nagkikita ato programa, hi Sir Inot, oh. Sugad man, partner, kan kuan, ini na Leon Rombo Arisa is watching. Okay, nagkikita gihap. Tacloban. Oo. Iya pa. Adrian Carlo Ribo. Christopher Gisino. Aw, gasi kay Christopher Lawrence Go. Oo, wa man kakuan na ni. Oo, magkangaran. Oo. Oo. Ini nga Christopher, hinin nga Christopher? Christopher Gisino. Ato niya kuan na. Kabalawan. Ah, Kabalawan, mga Gisino. Barangay Kagawad ito yana, iya. Dito. Ah, dito ha Kabalawan. Oo. Ah, oo, maupay. Kay kilala ko tatay ini. Oo, nagkinapitan dida. Nagkinapitan ini dida ha kuan, ha Kabalawan. Oo. Okay. So, baga, inin, bueno, mga katambay, iton aton oras, mayada na kita 12 minutos sa nakalabay alas 11. Ma-approve pa na, eh. Ano ini, Mac, commercial anay kita, Mac? Commercial ba? Ha? Commercial ba anay ka, dali? Madali, Mac. Ma-commercial ba anay? Okay lang. Okay. Dali daw, ano ito?